to raise our issues. Of course, I'm supposed giving to you time to raise your issues. The CM say, like, he is withdrawing it. Come on. And here is the- Why we have to take it so much into? विरोधी पक्ष नेते तुमकां हांवें सांगलां तुमकां हो रेज करपा खातीर मेळटलो. कॉलिंग अटेन्शन तुमी दिता पयलीं. This particular circular is against No, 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 you have to, you have the mandate of the Constitution of India. तुम्ही दिल्ले कॉलिंग अटेन्शन जे आसा हे फाल्यां ऑलरेडी फाल्यां आसा. According to the rule 72 story. I am acting according to the rule book. Calling attention, no. This is a collective Particular decision taken by circular the is collective against the decision taken People's by the opposition. Representation Act. It is a collective decision taken by the opposition. And There is this no question. particular This is a circular collective- against people of Goa. Calling attention maybe No afterwards. No not at all. Calling attention maybe afterwards. Calling attention maybe afterwards. Speaker sir, why are you all punishing the people of Goa? Fast guys. He's not asking the question, Speaker sir. I want to ask the question, Speaker sir. Not going to Question allow number unless it 2A, Nilesh Cabral. May I be permitted to ask question number 2A? Yeah? विरोधी पक्ष नेते तुम्ही rule 30 Reply is as lay on the table of the house. Speaker sir, म्हाका we require around requesting you, of meat I'm every day. requesting you, I am giving the ruling How it after is the question possible hours. that it is possible only 2,500 kgs per day? I am adjourning this house for the Derived from 15 minutes. 10 minutes. 10 minutes, 10 minutes. 10 minutes. आनी तांचे कितें प्रश्न आहा ते सोडोवपाक रेडी आहा. बोवाळ घालीत जाल्यार प्रश्न सुटचो ना. उलय उलय. स्पीकर सर, सगळ्यांची तुम्ही भावना लक्षात घेयात. सगळे सभासद एक मतान तुमचे विनंती करता की तुम्ही फाल्यां कॉलिंग अटेन्शन तुमी घेता म्हणटात तेज्या पयलीं हांव म्हणटा एजोमेन मोशन जें आमी मूव केला तेजेर तुमी उलोवपाक आनी सर्कुलर विड्रॉ करपाक नाल्यार एक न्ही सीएमान सांगचें सर्कुलर आपूण विड्रॉ केला म्हणून काम काबार. सीएमान जर सांगलें सर्कुलर आपूण विड्रॉ करता म्हणून जाल्यार आमी सगळे वगी रावतात. ना ना, सर्कुलर विड्रॉ करपाची गरज ना. तांच्यो अडचणी ज्यो कितें आसा पळय त्यो अडचणी भितर रिजॉल्व करपाक येता. जाल्यार 8 6 सर्कुलर आयला, 8 6. ताज्या नंतर म्हाका लेटर जें आयलां ओपोजिशन लिडराचें तें काल मेळ्ळां. 8 6 पासून 17 6 पर्यंत, 17/7 पर्यंत म्हणजे 41 दीस जी गजाल हांकां इतली सिरियस दिसून ना ती आतां अर्द वराक कित्याक सिरियस दिसता इतली? सर, स्पीकर सर, सीएमान सांगलें म्हणून सांगता. स्पीकर, स्पीकर सर, सीएलपीचें डिसिजन आमी सीएमाक कळयलां. आमकां हांगा फक्त शो करपाचो गरज ना किंवा आमी उबी रावन मातशें आमकां हें आवाज करपाक नाका आशिल्लो म्हणून म्हणलें तुमी सर्कुलर विड्रॉ पयलीं करा म्हणून. काय टायम आमी पळयलां सीएलपी ते दोन तीन दोन चार दीस नासले, आवट ऑफ कंट्री आसल्या कारणान तांकां काल मेळ्ळा आसत. पूण हें जर तुमी विड्रॉ केलें जाल्यार आयज आमकां हें उबी रावन सगळ्यांनी आवाज करपाक नाका आसलो. तुमकां to place before you the difficulties of the state of Goa. All MLAs and MLAs elect the executive. Now what has happened, this circular for last 50, 60 years we have not passed such a circular. Honorable Chief Minister did not make a prestige issue. These are taluka level matters. Can amend the thing. We are not calling the chief engineer here to our house or anywhere. After all, it is the people's demands if there is no water supply or if there is a breakdown in electricity or potholes in the road. But potholes, of course, you can't do anything now. Because हांव जर डिस्कशन करून विशय सॉल्व करपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता इतले पेशन्स तांकां आसूंक जाय. आनी ऑनरेबल सिनियर मिनिस्टर हे एमएलए राणे सारके हांच्यांनी तांकां एडवायस दिवंक जाय की after question hour the matter can be discuss. It is same. I'm just telling you. साडेबारांक तुका जाय तें सांग, ताका उत्तर दिता हांव. आतां साडेबारांकूच डिस्कशन सांगलें न्ही सीएमान. If the chief minister gives an assurance अर्ध्या वरात that he तुम्ही will discussion consider करा या withdrawing the विषयाचेर. circular, matter comes to an end. Opposition leader. 2:12:10 जाली स्पीकर सर, 40 मिनटां अननेसेसरी टायम काडटा स्पीकर सर हावजाचो. साडेबारांक. एका इशू कितें डिस्कस करपाचें स्पीकर सर? जे इशू आसा ते इम्पॉर्टंट इशू आहा ते डिस्कस करपाचे स्पीकर सर. कसले इशू करपाचे स्पीकर सर? जे आमदाराक काम करपाचें आसा त्या आमदारान घरा वचून ऑफिसांनी काम करपाची कॅपॅसिटी आसा स्पीकर सर. डिस्कशन घेयात. नाका जाल्यार इशू करता स्पीकर 15 सर. मिनटां उरल्या. I be permitted to ask my question, Baba, Speaker sir? Tourism policy म्हाका बस म्हणलं स्पीकर सर, हांव बसलो. आता may I be permitted to ask question number 2, Speaker sir? तुम्ही तेकाय मेकळो केलो. सर. तुमकां तुमकां लागला इंडिव्हिज्युअल, तुमकां लोकांचे मंत्री गोंयकाराचे महोदय, पडून तुम्ही वचना. तुमकां सिर्फ ऑफिसर म्हजो important question आहा, स्पीकर सर. आनी काय न्ही. Speaker sir, important question. Decision about a circular when assurance has been given by the leader of the house that in 15 minutes time he will give the reply to your satisfaction. What else they want? It shows your bankruptcy. You have no issue. You are making issues out of non-issue. This is what you want to do. आणि कितें करता तुम्ही? After knowing the rules of the house, leader of the house is staying. After 15 minutes, he is solving your problem, addressing the issue. आणि 15 मिनटां क्वेश्चन our घेयला कितें जाता? इतलो इम्पॉर्टंट इश्यू निलेश काब्राल काडटा म्हणजे तुमकां घराचे हावजाचे कांय रिस्पेक्ट ना. इतले सिनियर मेंबर जावन सुद्दां फक्त इश्यू ना म्हूण दाखयता. Bankruptcy of the opposition. Precious time of this house is wasted, but not by us, by y'all. Why, Speaker, Speaker sir. Sir, question म्हजो आशिल्लो Speaker sir. How they can make allegations of we wasting the time? My important question was for the Speaker, state of sir. Goa. Speaker sir, how they making allegations that we are Sir, आमचो My प्रश्न question गेलो. was the Speaker sir. You permitted me to ask the question. I am not able to answer. Who Hear is the answer wasting from the time speaker. of the house? How they making allegations that we are Speaker sir, तेंच्यांनी आमचो time घालवलो. They are not bothered about the आमचो state of प्रश्न Goa. गेलो. They are not bothered about the state of Goa, Speaker sir. How allegations can be made on us, Speaker sir? There is no question of making speaker allegations on us. आमचे प्रश्न गेले स्पीकर सर. मी हे परत एकदा हांव सांगता. तेंच्यांनी एक वर गेले. मोठो आवाज काडपा जाता. हांव परत एकदा सांगता. I would like to quote the ruling of the former speaker Shri Shivraj Patil of Lok Sabha 1996-97 and which was reported in the Journal of the Parliamentary Information, June 96, volume 23, and also as per the Kaul and Shakdher 6th edition, page 533, and which is ready to clear it. Adjournment motion are not normally allowed during the budget session, budget discussion, or during the discussion on the motion of the thanks on the governor's address, as the members have the sufficient opportunity to focus the attention of the House to any matter during the discussion. I therefore disallow this adjustment of the motion. Speaker sir, speaker sir, तो प्रस्ताव स्पीकर सर, तुम्ही एक हांवें- 5 मिनटां पयलीं सुद्दां 12:30 आमकां हांवें तुमी आयच्या आयचो प्रश्नोत्तराचो कामकाज तुमी प्रश्नोत्तराचो जो वेळ आशिल्लो तो घालयलो. हांव तुमकां कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करतालो, हांव कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करतालो तुमकां की तुमी हेज्या डिस्कशनाक तुमी मागीर रावात. आतां फुडले ज्या वेळार कॉलिंग एटेन्शन येतलें तेन्ना तुमी हो विशय मांडू येता. म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट आसा आसा म्हणून तुमी एक पयलीं घे म्हणून आमी विनंती करी. तुमी 12:30 आमकां सांगलें. तुमकां म्हाका दिसता ऑनरेबल अपोजिशन लिडर रुलींग दिल्या उपरांत इम्पॉर्टंट आसा म्हणून आमी तुमी 12:30 घेवया म्हणून सांगी. आमी म्हाका दिसता 12:30 पयलीं रिक्वेस्ट करी. अपोजिशन लिडर रुलींग दिल्या उपरांत हाजेर डिस्कशन जायना. तुमी ह्या हावजाचे सिनियर मेंबर आसात. अन्याय आसा हो आम सगळ्यांचेर. तुमी ह्या हावजाचे सिनियर मेंबर आसात. रुलींग दिल्या उपरांत हेजेर डिस्कशन जायना. हांवें तुमकां वेळ दिता म्हणून सांगलेलो, हांवें तुमकां डिस्कशनूय सांगलेलें. म्हाका दिसता रुलींग हांवें कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार तुमकां डिस्कशनाक घेता म्हणून सांगलें. तुमी प्रश्नोत्तराचो तास वयल्यान फुकट वगडायलो. हांवें तुमकां कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करीत आशिल्लो की तुमी 12:30 डिस्कशन करा. I am adjourning this house till 2:30.